Vaefesa ku avanyisa ka vutsevu. Vana, yingisani vatswari va n'wina, hikuva hi swona leswi lulameke emahlweni ka Hosi. Matsalwa ma ri, u va ni xichavo eka tata wa wena ni ka mana wa wena. Hi wona nawu lowo rhanga lowu nga ni xitshembiso, leswaku u kateka, ni leswaku u hanya masiku layo tala emisaveni leyi. Na n'wina vatatana, mi nga dyisi vana va n'wina embitsi, kambe mi va kurisa hi ku va laya ni ku va dyondzisa ta Hosi. N'wina mahlonga, yingisani vini va n'wina va laha misaveni, hi xichavo ni ku titsongahata, mi swi endla hi timbilu to basa, ku fana ni loko mi tirhela Kreste hi xiviri. Naswona, ku nga ri ntsena loko va mi langutile, wonge hi loko mi lava ku tsakisa vanhu, kambe leswi mi nga mahlonga ya Kreste, endlani ku rhandza ka Xikwembu hi mbilu hinkwayo. Tirhani ntirho wa n'wina hi ku tsaka, ku fana ni loko mi tirhela Hosi, ku nga ri vanhu. Tsundzukani leswaku Hosi yi ta nyika un'wana ni un'wana, hambi hlonga, hambi la nga riki hlonga, hi ku ya hi leswinene leswi a swi endleke. Na n'wina vinyi, endlisani sweswo eka mahlonga ya n'wina. Tshikani ku va holovelela, mi ri karhi mi tiva leswaku n'wina ni mahlonga ya n'wina mi ni n'winyi wun'we ematilweni, ni leswaku a nga yehi nghohe. Eku heteleleni, ndzi ri tiyani swinene mi namarhela Hosi, mi tiseketela hi ntamu wa yona lowu nga tsandziwiki ha nchumu. Havexelani swisirhelelo ni matlhari hinkwawo lawa Xikwembu xi mi nyikaka wona, leswaku mi ta kota ku yima mi lwa ni mano layo biha ya Diyavulosi. Hikuva a hi lwi ni vanhu va misava leyi, kambe hi lwa ni mimoya leyo biha leyi nge henhla empfhukeni. Hi lwa ni tindhuna, ni vafumi, ni tihosi leti fumaka ta nguva leyi ya munyama. Hikokwalaho hlomani swisirhelelo ni matlhari hinkwawo ya Xikwembu wa ha ri nkarhi, leswaku mi ta kota ku tilwela hi siku ra khombo. Kutani loko mi ta va mi lwile ku ya fika makumu, mi ta tikuma ma ha tiyile. Loko swi ri tano, tshamani mi tilulamisile. Tikhameni hi ntiyiso wu va vamba ra n'wina. Ambalani ku lulama xi va xisirhelelo xa n'wina xa le xifuveni, ni ku hiseka ku twarisa evhangeli ya kurhula ti va tintangu ta n'wina. Minkarhi hinkwayo, rhwalani ku pfumela xi va xitlhangu xa n'wina. Kutani mi ta kota ku timela ha xona miseve hinkwayo leyi pfurhaka ya nyavutswaka. Amukelani ku ponisiwa, xi va xihuku xa n'wina xa le nhlokweni. Kutani rito ra Xikwembu ri va fumo ra n'wina leri Moya wu mi nyikaka rona. Endlani hinkwaswo leswi hi ku khongela, mi kombela ku pfuniwa hi Xikwembu. Khongelani minkarhi hinkwayo hi laha Moya wu mi letelaka ha kona. Hikokwalaho, tshamani mi hitekile, mi nga karhali ku khongelela vahlawuriwa va Xikwembu hinkwavo. Na mina mi ndzi khongelela, leswaku Xikwembu xi ndzi pfula xifuva loko ndzi lava ku dyondzisa. Ndzi ta kota ku vulavula ndzi nga chavi nchumu, ni ku tivisa vanhu xihundla xa evhangeli. Ndzi muyimeri wa evhangeli leyi, hambiloko ndzi pfaleriwile ekhotsweni. Hikokwalaho khongelani leswaku ndzi tiya nhlana, ndzi yi vula hi laha ndzi fanelaka ku yi vula ha kona. Tixiko makwerhu la rhandzekaka ni mupfuni la tshembekaka entirhweni wa Hosi, u ta mi tivisa mahungu hinkwawo ya mina, leswaku na n'wina mi ta tiva hinkwaswo swa ku hanya ka mina ni leswi ndzi swi endlaka. Hi swona leswi endlaka leswaku ndzi n'wi rhumela ka n'wina. Mi ta tiva hi laha hi pfukeke ha kona, naswona a ta kota ku mi tiyisa timbilu. Kurhula ni rirhandzu leri nga ni ku pfumela, a swi ve ni vamakwerhu, swi huma eka Xikwembu Tatana, ni ka Hosi Yesu Kreste. Tintswalo a ti ve ni hinkwavo lava rhandzaka Hosi ya hina Yesu Kreste hi rirhandzu leri nga onhakiki.